Shalom, horas marita salut nak kamang doa kainang tabi parhorasan siak kami pandita joki manaik manalu nama kobasi di huria HKBP Aritonan resok muara distrik Sapronom Hubang habicaran. Marhite aku jitu bagasta manalu rumah YouTube channel madok moliati hami di salutna haredemuna salelegon akamang doa kainang dirap manangingon hatane di bata hitam. Marhite aku jitu bagasta manalu rumah YouTube channel. Alai tujuanon naing lam hupareak kami pakobasyon nami marhite aku nitupon akamang do akainang marhite nama maritahon hatane di bata siganu ari manang renungan harian namang huton almanak HKBP tahun 2020 sada anggiat marhite pamarintahon nami marhite renungan harian bagasta barita hanguluan sian di bata boy rap hita ganu pari maka nguluhon hatane di bata asa hatane di bata toktong manonggopi nguluta disonggopi hita mariti hatane di bata na boy margugoy ho kita mangalehon semangat motivasi mangulahon ulah tasi ganupari atau ngamang inang duku kamu memahami di nama mabahem pamaritahon renungan harian marhita renungan harian bagasta barita hanguluan sian di bata imasian akun YouTube bagasta manalu rumah YouTube channel duku kamu memahami mariti subscribe like share diangkat video pamaritaon hatane di bata tuhita saluhutna atau tuhata nama masuk hita tuhata nama margugoy ho kita asa tok kita miang di bagasan hatana miang di bagasan asi ni rohana horas madihita saluhutna damena sumurung siang saluhut roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani horas madihita saluhutna kamang doa kainang luasa memahami lama maritahon hatane di bata nagabe ayat harian ima di hari Senin 10 Januari 2020 sada marhite almanak HKBP anggiat marhite hatane di bata lam patubuhon rohatta lam margugoy kita madalani ragam ulota di bagasan sadario hatane di bata tersurat di Heber 12 ayat 15 di dok songonon matahon hamuma asa unang adong paholang diri nasian asini rohani di bata unangi gabi urat napait na martubur si horhon hasusaan gabi hudar maun torok bahenon nii ido yang gosa di hatani di bata akadamang doh dainang ngurut taon di gober hodo songun hau nabalga di bata ima gabi hau nabalga jalahitama nagabe ratingna manang songon di sekolah minggu madok Yesus pokok dan kitalah caranya tinggallah di dalamnya songon ratik kita songon dakka hita kamang doa kainang ikon toktong mahita lohot tuhau nabalgai tu mual ni hanguluani aidang boy mar parbui suasuanan manang sada parbui ni hau molo sodinggado lohot ratingga do dinggan molo ponggol do ratingi manang dakkanai tetu dang boy be patubuhon akka parbui ni hawi songoni manang mulut takamang do akkenang molo tok kita tapasol hot mulut tatu tuhani naik songoni dok ni turpukon matahon hamuma asa unang adong napaholang dirina sian asih ni ruha ni bata molo tok kita pasol hot ton mulut tatu tuhani naing maasini rohani di bata toktong mian di hita molo se tok kita pasal hotun mulut tatu di bata tetu gabi boy jaga hita dia kanah masa dia kana sudinggan di mulut tau asa naing hata di bata na toktong paingot tok kita nasa iko solhot mulut ta tu ibana songon hau nadinggan asyad ibana do mual ni hanguluan ala memang akamang lo akairang mulu daulo hita siat Tuhani ganggu marohatta ganggu mapargoluatta dang adong si tuyopotta molo lam dau hita siat Tuhani tutulam gok akagalupang naboy mangagohon murutta idobay ditogi turpu sadarion tu hita kamang songon ayak harian rap mahita lam tapasolhot parsawratta doh debata lam taida ma'asini rohana asa marite na toktong solhot mulutta tu ibana marite parsaurata tu dibata di ganup ari ganup tipi ganup inganan di nasa ulonta
naing didok hata ni di bata asa siani asini rohani di bata boy toktong mian dihita jala unang gabi urak napait namar tubur akahalak na daw siya tuhani tutu gabi marurak maaka nasulinggan di uluna alasomia pihata ni di bata taingo matoktong hata ni di bata taingo matoktong marpar saoran tutuhani asa taboto akamang to akainang mangulahon akan nadinggan di mulut tahun asa toktong tapangasahon tuhani rak mahita lam pasolhoton ngoluta tu di bata songon hau nadinggan asasian hau nadinggani Roma akka asini roha tu ngoluta jala marparbue ma ngoluta diangka nauli nadinggan marhiti parangi pakatayon nang pangulot ta sigaw nupari ata asa marhite na solhot tok kita tuhau na dinggan ima di bata taridama parbue nauli siang nguluta taridama parbue nauli songon daka songon rating na toktong solhot hita tu ibana tuhat tamana masu hita dina seragam ulauta di bagasan sadarion toktong ma tapangasahon hata di bata di bagasan mulutna natuk margugoy hok kita tuhat tama na masuk kita sa lubog na. Shalom, horas.